Akpe nukpɔlɔ, ŋkɔnye nye Christian Adiabalo Civist nye ŋkɔnye. Egbea megale zime kple tɔgbui Francis. Tɔgbui. Ago. Eva yia abe míeti kpɔ ɣeyiɣi ne mabia wò. Amea ƒomevi nye tɔgbui Francis eh, Agbenyo Blewudzi alo dɔ yi ke wòwɔna. Nanu be tɔgbui Francis eh, Blewudzi Agbenyo ame ke nye tɔgbui Francis. Oh, uh, Francis Agbenyoa Blewudzi. Ŋkɔ nye Francis Agbenyo Blewudzi gake la Francis ye me wo ame ɖe sia ɖe katã nya nam le sukuu me. Okay. Gake hafi mava nya be uh, Francis nye Europeans na ma va ble mia ye me va cancel gake me kpɔ cancel vɔ aɖeke o. Okay. Ta gake la agbenyo agbenyo ma tekpɔ tekpɔ la nye tsɔtsrɔkawo alo nye tsɔtsrɔviwo. Ka nye kɔsese. Eh, agbenyo ma tekpɔ Okay. tekpɔ la nye tsɔtsrɔlawo. Okay. Ta ŋkɔ nye metrɔ vi tsɔ zu agbenyo. Okay. Dzi. Okay, akpe. Ah, okay, nukpɔla akpe. Tɔgbui ƒe ŋkɔe ma, ŋkɔ sese be nye vi o. Nye nye tɔ kura nye ƒe gla ko ya wɔ mia. Okay, tɔgbui. Ago. Eh, nu be hogbetsotsoa, hogbetsotso míenɔ sem wole hogbetsotso zã ɖum, hogbetsotso, nu kee nye hogbetsotsoa? Eh, nyaselawo na si be ehogbetsotso yi ke mía tɔgbuiwo discover nya be hogbe mi tsoa, ye gbea wova gblɔm le mɔ geɖe emɔ vovo ŋua mede ame dzi o. Ame aɖewo gblɔm be yewotsɔ fi va do ɖe afi do ɖe afi godzi alakpae. Hogbetsotsoe nye amegbetɔ ƒe dzɔƒe. Ye mía tɔgbuiwo discover. Vɔ enya ya gblɔm melea, menye be nu ko nànya tso nya gblɔe o. Etso process me hafi nàta geti. Ta ho kple gbe me mi tso. Okay. Yi ke gbea ye represent moon and sun and moon. Okay. Eya kpɔ mi le dzia me. Okay. Ɛhɛn, ta eho kple gbe. Ehoa le be nàse gɔme. Gbe hã le be nàse gɔme. Okay. Ɛhɛn. Ke hoa nye ka? Ne be gbea nye sun and Eho moon. a, ehoa kpɔ be le míaƒe ʋegbe mea, ate ŋu ana mawɔ example aɖewo ne wò ko nàse gɔme be mígblɔ be o etsia ho kple ya. O ɛhɛn mí mízã ho o. Hoa ŋusẽ ya ke mí eʋeawo zã ta eye eye Europeans wova wova wosrɔ̃ nya tso mía gbɔ ye wotso yi kɔ da ɖe eye woyi. E, míaƒe alphabet siwo katã zãm míele ele be míase gɔme. Menɔ nya ɖe gblɔm xoxo be ne menya amegbetɔ mese number one, number zero to number nine gɔme o la, ɖe me me menya ame nenye le xexea me. Okay. Mate ase ɖokuiwò gɔme o. Okay. Ele be nàse number nine, number zero to number nine ele be nàse gɔme. Ne ese gɔme hafi míaƒe alphabet from A to Z ele be nàse wedawo gɔme. Gake matsɔe ko gblɔ na wo be ŋusẽ ƒe gbeɖiɖi ŋu ye míedo go tso. Ta mía tɔgbuiwo ye ma va nye Chris and Mass zãm míele gbea tsɔtsɔ wɔ. Okay. Tɔgbui, alo megbɔna lo. Ebe eho kple gbea ye va nye Chris and, And Mass. Mass. Yeah, Christmas. Ate akɔ afi ma ŋua ne míaƒe nukpɔlawoa? Okay, susu ma te ŋu afia ŋu aɖe gɔme nye be eh, le míetso gbeɖiɖi me amegbetɔ do go tso. Ne ge ɖe nusɔsrɔ̃ me, ŋmate me be ele be míava se nɔba wa ne nànye nu ke nye dzo, ele be nànye nu ke nye eya, ele nànye nu ke nye tsi, hafi nànye nu ke nye anyigba ya. Okay. Ta ne mese nua me ne ya gɔmeɔ, ke efu ɖe ge nɔ. Ta mía tɔgbuiwo nye nu yawo katã ese me ɖae. Ye afi ma wonya be míetso egbe me, míetso ho kple gbe me. Gake egbea eva tsɔ zu ho kple gbe mele teƒe aɖeke yi ke egbã alo wogblɔ nu be o míetso ho le afi godzi va do ɖe gbe dzia. No, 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 no. Eho kple gbe, egbe ƒe ŋusẽ ƒe gbeɖiɖi me míedo go tso. Ok. Gake tɔgbui, medi be mabia biabia ya. Abe ale nègblɔ fia be eh, alo ale amewo gblɔ be ƒogbetsotso. Ƒogbetsotsoa la, egbe ko wònye kple dzinu kple ɣleti ko wònye. Afi ma ne nègbɔgblɔm be míedzɔ tso alo teƒe bubu aɖe nye míedzɔ tso. Ee, ekpɔ be ɖe ŋua tɔ megblɔ no bena ta míaƒe nuwɔna yi wokɔ ɣla ɖe eh, nuhi eh, Israelviawo ƒe flaga dzi ke nye the star of David a numa la ele be míanye because ne menye nu nya fiam la mate ŋu gɔmesese go. Okay. Eya sẽm ɖae. Okay. Mí gbɔgblɔm be so above so below. Okay. So below so above. Okay. Ne eɣe ne ne kpɔ dzime fifia eɣe kpɔm, edzi ŋu kpɔm hafi ɖeviawo kpɔm le yame. Okay. Ne eve le anyigba dzia akpɔ vi, enɔ kple eviawo. Okay. Eya se ɖae. Process me nua katã totom. Eya se ɖae. Abe evi kawo? Amegbetɔwo alo? O míekpɔ eɣe Okay. kple ɣleti kple ɣletiviawo. Ah, okay. Nenema ke míekpɔ etɔ, Okay. enɔ kple viawo. Okay. Ta so above, so below. Okay. Okay. Okay, eme kɔ. Okay. Okay, tɔgbui. Ta nègbɔgblɔm fia be Hogbetsotsoa la menye azãɖuɖu ko wònye o. Hogbetsotsoa. Alo míetso ŋɔtsie, míetso Nigeria, míetso Oh. Egypt, míetso Israel, míetso Aŋlɔ, míetso Kete alo afika afika. Menye hogbetsotsoa la o. Hogbetsotso ɖe, hogbetsotso ye wòle be xexeame katã naɖu. Okay. That is will be the international festival. Okay. Mefie ŋu ya le eh, JMTV aɖe ye Okay. megblɔe be le míaƒe next hogbetsotso zã ya woɖua mena tɔgbuiwo hã nya Okay. be ne wolɔ̃a woate ŋu ayɔm Okay. le hogbetsotsoa. Okay. Enya zã ɖa ye. Okay. The meaning yi ke woda ɖe ne mí fifia le míagbe viwo míese gɔme le hogbetsotsoa menye nenema mía tɔgbuiwo se gɔme ma. Okay. Ta hogbetsotsoa nɔ anyi be wòzu be ʋefiawo eʋe dukɔ naɖe ʋegbe eh, hogbea ŋutɔŋutɔ gɔmea ele be eh, hogbetsotso anye the international festival yi ke míaɖu le xexea me Okay. alo míaɖu le Africa. Okay. Ta fia be ameyibɔ dua katã kple yevu dua katã naɖu ye Hogbetsotso zã. alo Afrika ko. O le be eh, Africa mi tso. Okay. Ta mata gblɔ be Africa. Okay. Eh, gake yi wova tso da ɖe wova tso ƒo ɖe eh, religion me ne mí. Okay. Ye wova change it to the Christmas. Okay. Ok, tɔgbi, ena menya be wogblɔ be nia Francis akpe ɖe eƒe ŋkɔ ŋu. Gake eva kpɔe de dzesi be Francis a enye ŋkɔ bubu aɖe si ke metso eʋe nyigba alo ʋe ƒe de o. Eva ɖi le eme. Nu kae nye nu ya nèkpɔ koŋ kafi eti ɖi le eme? Ame aɖee gblɔ nya aɖe na wò alo nanee nèxlẽ tso afi aɖe Eh. alo drɔ̃e nèku ye nèku ye nèɖi le emea? Susu yi te meva ɖe me Francis aɖe le me fia nye be hafi meva nya be so tɔgbi nye boŋue discover the weekdays awo kɔdzo kɔbla kɔku hafi meva nye yi ke nye ŋkɔ ŋkɔ me ŋusẽ le. Okay. Eya zã ɖae. Hafi meva nye ŋkɔ be no míaʋewo ƒe ŋkɔ boŋue nye the solid name on this earth. Okay. Eya zã ɖae. The Europeans names wo ŋusẽ aɖeke mele wo me o. Okay. Ta míaƒe ŋkɔe va nye ŋkɔ yi ke wòle be yi me ŋusẽ le. Okay. Ta ele be ye ŋkɔe nana ge you ŋkɔe will lead you to the next level in this in this life. Eya akplɔ kɔe ɖe etsɔme ke gbɔna. Okay. Ɛhɛn, ta ŋma te me Okay. ŋkɔ Tɔgbi tsitsi. gake fifi la nya aɖe gblɔm lo be ŋkɔ ma ye ŋusẽ le. Abe ŋusẽ ka aleke nèwɔ kafi anya be o ebe ŋkɔ nye nye Kɔbla Kɔdzo ŋusẽ ya le me nye yi. Ŋke nakpɔ anya be o ŋkɔ ya ke metsɔ alo ŋkɔ ya ke wotsɔ na ma ŋusẽ ya le me alo ŋusẽ le me. Ok, mía tɔgbuiwo ƒe le nunya ŋua woɖo azãgbe ŋkɔwo anyi ne dzesi dodo ne ɖeviwo be woava nya ale ke xexea me dzɔe. Gake mía tɔgbuiwo mete ŋu zã azãgbe ŋkɔwo o Okay. because just dzesi dodo ko wònye. Okay. Eya zã ɖe. Gake mía tɔgbuiwo tsɔ bome ŋkɔ. Okay. Enya me fia ne le fifi le afia ŋkɔ ɖewo le fifia ne woyɔ wo ɖe veduƒea me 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 exist ge ɖe afi ma o. Okay. Eya zã Wo ɖe. katã li. Woli woli wole fifi le ye ʋeawo zãna. Okay. Francis ya na ame ɖe sia ɖe katã yɔm le veduƒe wonye gate ŋu. Okay. Ye nye ŋutɔ ame kpɔm hã. Kasi wonya bia yɔm ko mege ɖe afi ma. Okay. Yi ke mele be mayi afi ma hafi o. Okay. Gake eyi wònye ŋkɔ xename ƒe soul ta la, Okay. ena be ta ŋkɔ gblɔe aɖewo ke tsɔm míele gba Okay. alo míƒe mía Afrikatɔ míva ŋkɔwo change ma nye ŋu eŋu wònye gbegblẽ le mía ŋutɔ mía ɖokui ŋu. Tɔgbi akpa ya godzi nye meƒoe ne wòalɔ o. Elabena medo go ame geɖe, ame tsitsi geɖe hã enya yi ke wogblɔna nye be wohiã na amegbetɔ ƒe azãgbe. Kafla alo míenu ƒom tso hogbe ŋu gake afi yi ke nya va kɔ yi ma eya ta me biabiam ɖo. Nye be kafi ame ɖe nakɔ akɔ yi le nuwɔƒea ne woyɔ Francis na woa mate awɔ dɔ le afi ma. Dza woyɔ woƒe azãgbe ƒe ŋkɔ hafi wòate awɔ dɔ alo kafi nate adze le afi ma woƒe luʋɔ nate adze le afi ma. Menɔ nya ma sem le ame geɖe nu kloe. Ok. Le míaƒe azãgbe ŋkɔ me ɖe, Okay. gbã le bena mía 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 mí ame ɖe sia ɖe katã dzɔ le azãgbe mea mía Okay. megblɔ wo be ʋeawoe discover yi. Okay. Ame aɖewo me nya ma gɔme sem o gake ʋeawoe discover Okay. nuya. Ta ne tso kɔdzoa kple eƒe Okay. process ɖe Okay. fi ne tso ne dzɔ le dzoɖagbe, blaɖagbe, kuɖagbe susu ta míezi te ɖe afi ma godzi nye be enye position aɖe ƒomevi be wo identify na ame kaba Okay. le míaƒe azãgbewo ŋkume. Okay. Nua ta mía tɔgbuiwo mezãnɛ o. Okay. Eŋu wònyo tsɔtsɔ discover ale Okay. wobe Mawu wɔ xexea me 7 days Okay. 6 days o o o o o Wòwɔ xexea me. fi ma azãgbe ŋkɔ le. Okay. Ɛhɛn ta ŋkɔa Okay. le azãgbe ŋkɔ me susu ta mía tɔgbuiwo mezãna azãgbe ŋkɔ o la azãgbe ne me gate ƒe azãgbe fifi le fia ne woyɔ le teƒe aɖea wo gate ge kaba ɖeko le abe magblɔ ne bena ta taflatse ewò le Afrika ye ne le Togo Okay. ame aɖe le Ghana ame aɖe le Benin gake ne wònye be wòzu be wonya be ne le Benin la woa woa gate wo kaba Okay. gake ne ame akpɔ be o ame aɖe le Togo la lo Ghana la lo Okay. Benin la lo alo Nigeria la. Eyi menyi o ta mata gate o kaba o. Gake the moment ke nènya be wole Togo kɔa wo gate o kaba. Nenema azãgbe ŋkɔwo yi ye ma. Ok. Tɔgbi akpe míele nu ƒom tso hogbetsotso ŋu alo hogbetsotso ŋu gake efia be nya va gege ɖe azãgbe ƒe ŋkɔwo me. Akpe nukpɔla be míegale dzi ɖeka wɔm kple míele Ʋenyigba TV dzi. Tɔgbi ne mabia hã ena menya hã be hogbetsotso ƒe nya yawoa gblɔe na ame tsitsi ɖeka eve aɖewo wogale azã la ɖu gea ne woyɔ ye yele klalo ko aleke wokɔ xɔe de eme? Woxɔe de emea? O, ekpɔ be ɖe enya nyemate ŋu atso ayi ɖe fiawo gbɔ nenema ko gake mede ɖe yaʋala dzi le JMTV. Megblɔe xoxo be because nunyawo fiam mele la menye kodzogbe menye kodzogbe ŋu fiam mele o. Megblɔe xoxo be mɔ ŋu fiam le bome. Ɛhɛn nunyawo katã fiam mele me fiam le bome. Ta míaƒe hogbetsotso zã ya ke woɖo anyia gɔmesese deto yi ke li na mía tɔgbuiwo tsã egbea wo change. Eya se ɖe ema ko dzi mele be wòanya be hogbea eho kple gbea gbeɖiɖi me mi gbeɖiɖi me mi do go tso. Ta ele be míase ho kple gbea gɔme. Tsotso ya efia be míetso ho hafi ve gbe me hafi va ŋatɔ be ho gbe tsotso tsotsoa va zu ve. Efia be you are from here to here to here. Okay. Eya se ɖe ta míetso ho ye míva gbe hafi fifi le afia míele Okay. kodzogbe. Okay. Ke míetsɔe be menye eʋevi. Eɖo ma yi mese nya ke gblɔ nèle kpɔ o. Ye mese zi ɖeka be o no be hogbe alo gbea enye ɣleti kple dzinuviwo alo ʋua ye hã nye afi yi ke enu yi me ke míedo tsoe. Mekpɔ be asesẽ paa hafi aleke nàte a convince ame aɖe wòate axɔe de eme. Ee, ŋma ŋma tɔ me gbɔgblɔ be ta nu ya katã la le be woasrɔ̃e because ne meŋlɔ point ma Okay. the comparison wɔm mele. Okay. Eh, no, megblɔ be míetso ho kple gbe me. Okay. Yi ke ne míebe míagblɔe fifi le afia represent the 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 sun and the moon. Ta we are the star on this earth. Okay. According le le míaƒe nu akpɔ be we are the star. Ŋma tɔ mele tsɔ gblɔ be star star. Ne kpɔ le míaƒe Africa míaƒe Africa flag geɖewo katã dzi la star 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 le Okay. center. Ŋke dzɔ fi. Eya se ɖe. Eh, ke ke dzɔ fi. Eya se Ame ɖe. sia ame ate atsɔ symbol ɖe sia ɖe Gɔmesese akɔ. aɖe li, gɔmesese deto aɖe li. Okay. Eŋu wɔme etɔ̃ ma evi, Okay. etɔ, evi, etɔ, enɔ kple vi. The same thing le so above so below. Okay. Eya se ɖe. Ta eho gbe ma eho ƒe gbeɖiɖi ŋue mi dogo tso. Ŋusẽ ƒe gbeɖiɖi ŋue mi dogo tso. Okay. Yi ke me prefer, me refer to sun and the moon. Okay. Tɔgbi ke eya gblɔ nèle kple heyi ke Biblia kura na míenya be wòtɔ xlẽna na Biblia kura Eh. kple Biblia kura na míenya be kafi Mawu nawɔ amegbetɔ tso dzɔdzɔmea eke anyi. Gake fi le woƒe nya ya gblɔ nèle nye be míedo alo ʋeawo ko do tso egba la me sun and the moon la me. Eye Adam hã do tso enu ya anyigba kɔ mea. Awo tɔgbi. Eh, efu- Woƒe eh Eh. la kɔ ma eɖewo ma ye nyi mele woƒe nya me sem nyuie o ta. Wa la ga ga bia question na ne me na kɔ no nyuie. Ok tɔgbi. Eh. Woƒe nya ke gblɔm nèle nye be míwo ʋeawo alo míwo amegbetɔa míedo tso hogbe. Eta yɔna be hogbe ma so above so beneath. So below. So below sorry. Ekatã ko nye be dzinu kple ɣe kple ɣletiviwo. It's the same way ko kpɔ mi le. The same Etɔ, kple enɔ kple etɔ vi. enɔ kple evi. Ye me biabiam be ke heyi ke Biblia na míenya be amegbetɔa amegbetɔ ƒomea Mawu ewɔ amegbetɔ tso anyi me. Mekpɔ be vovototo le. O egbe e e e vovototo me va ge. Wo yevu ya woko machine wɔm ne mí kple wo medzidzi be machine va Africa ne míanya leke mía process míaƒe product o. Ye yevu ya gbɔna ɖe ŋu nya tsɔ ka da ɖe Biblia me ne mía. Be míasrɔ̃a. Okay. Metsɔ ke ɖe mi gba ɖeke gbɔ o. Ta ɖo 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 e e ɖo ɖo ble mi. Eya se ɖe anyigba la eye process mi. Okay. Ŋmata ŋma wɛ ɖe katã le mía se gɔme anyi wo gbã. Emɔa dzi ke nuya toto ge gege ɖe anyigba me ne tsi dza ŋmata ŋmata me gblɔ be process. Eya se ɖe mata tse kɔnɔ gblɔ no. Okay. Ele be ge ɖe anyigba me anyigba na process. Okay. Ta fla tse ka fla ne wo kple nyɔnu ne dɔ fifi le afia woƒe ŋuti ŋui ɖe nyɔnua nyɔnua yina ŋma katã process ge hafi ava out. Nenema ke le dzi se ɖe ŋmata wonɔ gblɔ be motherland motherland motherland. Okay. Ne eva the first person ale be process amea wo process a come out ah Okay. either the first person existed on this earth ah Okay. yi tɔgbi yɔ be eda alo if iya mu gba Okay. if ŋmata ne dzivi Okay. ɖevi nyagba dze tsitsi gɔda ŋu gbãtɔ gblɔ ko da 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 eye wòtsɔ dze eƒe gbe gɔme. Okay. Ta tɔgbi ne ma se woƒe nya me kura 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 efia be yevu va ble míwo amegbetɔ le Biblia la me be amegbetɔ ƒomea wowɔe tso anyikɔ me. Efia be alakpa ye. Alakpa ye do process mi anyigba process mi. Anyigba no ɛ ɛ Tɔgbi, nyemetso nya le nuwò o, gake ti xɔ Biblia ƒe akpa aɖewo de eme kɔ dɔ wɔmee. Gake akpa ɖe meti xɔe de eme o. Ɛɛ, enye susu tae. Mekpɔa? Ne me magblɔ nya ma nu fifi le afia. Biblia megblɔ ma ta woyɔ ame geɖe so many sakɔ le afi sa tu se. Eh? Woyɔ ame geɖewo katã gake meɖewo tsia. Ok, Biblia ɖe. Eh, Biblia ɖe. Nyateƒea li is a hidden truth from plain sight. Okay. Nyateƒea wotsi ŋu dzi. Okay. Ta ne Biblia xlẽ ma gɔme se ŋmata mía mía Afrika dukɔ katã mi flu ɖo. Okay. Nke dɔ vi Pentecost nava, Anglican nava, different different nava, three different different church. Yi ke Mawu ɖeka koa. Mawu ɖe how many ways yi ke míato míato yi ɖe gbɔ. So many millions of words on this earth. Okay. Ye bi mi to yina ɖe Mawu gbɔ. Ta Bible is a hidden truth from plain sight. Enye nyateƒea gake wotsi ŋu dzi, womi si. Eya se ɖa. Ta mía tɔgbuiwo ƒe nu gɔmesese deto yi ke wova se ta. Tɔgbi, Eye wotsɔ tɔgbi akpe. sumɔ. Nukpɔlawo, akpe, míele se ge ɖe afi ya o. Because tɔgbi ga nya ɖewo gblɔ ma, ne mi míage ɖe eme, age ɖe emea, wobe nya sɔgbɔa, ɖo gbã to ŋu na ame. Nenema tsitsiawo gblɔe ma. Ebe Bible is a hidden mystery from Hidden truth from plain sight. Okay, hidden Nyateƒe truth gake la, from wo- plain wotsi- sight. Ta ema anye another topic a eya ƒe tɔgbi mi gagbɔna anyi nɔ ge be Bible nye hidden truth from plain sight. Enye topic mi gbɔna me dzro ge. Ok, akpe be miegale dzi le ɖeka wɔm kple mie le Eʋenyigba TV dzi. Tɔgbi kafi miatso le anyinɔƒea, enya ke le asiwò ne míaƒe nukpɔlawo. O, míaƒe nukpɔlawo nye be medi be eʋeawo nanya be le hafi nànye ʋea, ele be nàde dzesi ame yi ƒomevi nènye. Míawoe dze xexea gɔme. Míawoe me ame geɖewo do go tso. Ame yiwo katã do go tso mí le Afrika dukɔwo katã me, ame yiwo katã do go tsoa, ne mekpɔ tɔ megbɔna yɔ ge ne mi. Ye ame yiwo enya ma menɔna afi ma wo dzi ko. Gake ʋeawo, eh, ele be míasrɔ̃ nu ne míanye nu, míanya ame yi ƒomevi míenye kple susu be egbea, eh, ame aɖewo mègakpɔ ɖokuiwò gblɔe o. Esesẽna nam be ame aɖewo wowɔna wo ɖokui be yewomado ʋegbe o. Ele be nàdo ʋegbe. Fi mae xexea me dze gɔme tsoe ma. Ta eya ko mate ŋu agblɔ na. Akpe tɔgbi. Ee. Nuvɔla akpe be miele dzi le ka wɔm kple míele eʋenyigba. Tɔgbi gake abe ame aɖe na menya be eŋlɔna agbalẽ. Ele ma? Ee, medze me medze gɔme vivivi. Gake mekpɔ ɖe ɖeke vi Ao, aɖeke o. me ɖeke mekpɔ do fiafi medze gɔme yi ta. Ok, tɔgbi abe ale mi le nu ƒom ke ne ame aɖe be ehiã ne woƒe kaƒomɔ ya ke ɖe ŋu ya bia nu ɖeka eve aɖewo tso gbɔwò ɖe, ate ŋu ada woƒe kaƒomɔ ɖe ne ya O, nye ya ƒe ƒe kaƒomɔe nye 0546 14 1923. Tɔgbi ate agayui ka? Naneke o. Eh, atɔ̃, ene, ade, eh, ɖeka, ene, ɖeka, asieke, eve kple etɔ̃. 0546 14 1923. Ate ŋu ayɔm. Nu ɖe sia ɖe ke me mekɔ no kɔ. Aba ate ŋu ayɔm to kaƒomɔ ya dzi. Ne eyɔm kɔ, maɖe eme no. Ok, nukpɔla akpe, afia míegase ge ɖe nyuie ya ta míeda akpe ne mi be miegale dzi ɖeka wɔm kple mí le Eʋenyigba TV dzi. Ta mazã mɔnukpɔkpɔ ya mada akpe ne Lucilins Eʋe English Dictionary elabena wole agbagba dzem ƒã be amegbetɔ ƒomea katã especially Eʋeawo, amewo ke di be yewoasrɔ̃ ʋegbe adodoe alo yevugbe English gbea ale be wowɔ dictionary-a woɖe eme le ʋegbe me kple English gbea me ale be ame sia ame ƒe asi ate akee asrɔ̃ ʋegbe adodoe adodoea. Ta akpe míega míese ge ɖe afiya. Ŋkɔnye nye Christian Aɖiabo alo Civist nye ŋkɔnye. Akpe.